Sia aw, Samuel masa lian 15 neu 29 sungah Israel-te minthang Pasian a kisik dingin amah in mihing hi lo hi ci ci leng, en lah Jesu mi bangin hong piang ci zel ci leng, a bangci dan ahi tam hong hilhcian ve. Pasian pen mihing hi lo hi ci napi, Jesu pen mihing hi ci, Jesu pen Pasian hi lah ci zel i te a kitukal hiam, koi ci dan hiam cih dotna hi a, dotna hoih mahmah khat ahi hi. In hih tawh kisai, thu thum tawh, en leng uh hang. Hih tengah Lai Siangtho mun Samuel masa lian 15 neu 29 ahi zongin ah, Hosea lian 11 neu 9-na ahi zongin, Gamlak Vakna a lian 23 a neu 19 cihte ah hih tawh kisai a thu bel kibang pian hi in ah tua hong gen hi. Pasian pen a kisik kik dingin, ahih kei leh zuau khem dingin ah, amah mihing hi zenzen kei, zuau khem kul lo Pasian a ding, zong khem thei lo, zong khem kul lo. Zuau i khem pen a taktak a kihtak i neih man hi. Ahih kei leh i deih khat i ngah loh man ahi hi. Pasian a ding tua kul peuhmah lo. Tua ciangin ama hihna hi ngiat lo, amah pen thuman thutak ahih ciang ama hihna om ngiat lo ahih ciang zuau khem lo bek tham lo, zuau a khem thei vet ding zong hi lo. Ama hihna tawh kituak lo. Tua hi in ah, a tua ci ding, zuau khem dingin, Pasian pen mihing hi lo hi. A lungsim a khel ding, a kamciamte a pel dingin ah mihing hi lo hi ci. Ei bangci a lungsim khel, bangci a kisik, mailam hun ding thei thei lo i ci a, i ut dan, i upmawh dan, na khempeuh thei lo, mailam hun ding thei lo. Na khempeuh thei lo i ciang a, man i sak dan a nungta kha in a hiang na man lo. Mailam thu ding thei lo i ciang a gen khol in a hiang na man lo. A kipan ci ni, Pasian a ding tuate om lo, aman na khempeuh thei ahih ciang a, kisik nading om lo, kisik zong kul lo, a kisik thei ding zong hi lo. Tua hi in ah, Pasian pen mihing hi lo, zuau khem thei la hi lo, zuau khem ding la hi lo, a kisik ding la hi lo, a kisik thei zong hi lo, kisik zong kul lo. Tua hi leh Jesu Khazih bangci a Pasian ci hiam, amah mihing hi lo hiam? Mihing ahih leh koici bang Pasian hi thei ding a, Pasian ahih leh koici bang mihing hi thei ding a? Mate. Tua hi in den a gen mah bang thu thum tawh en leng uh hang, thu masa penpen a context, thu nung thum a i et ciangin ah, hih thu in ah, bang hong gen dia hiam cih leh, Pasian pen den a i gen mah bang mi a khem thei, ahih kei zuau a phuak thei hi lo. Bang hang mihingte bek zuau a phuak thei hi a, mihingte bek in ah zuau khat veivei khem kul thei ahi bek hi. Pasian a ding tuate kul lo, amah Pasian. Tua ciangin ah tua hun lai a dingin ah zong tua, Pasian i hong kilakna ciangciang ah mate Pasian, a nungta Pasian cih khat tawh hong kilak bek hi a, a dang ngaihsutna dang om nai lo a, Pasian hihna khat hong gen hi lel hi cih tua a masa in ah kiphawksak nuam hi hang. Tua hi in, tua in ah, tua Pasian zuau khem thei lo, a lungsim a laih thei, a laih ding mihing hi kei ci in ah, Topa Jesu mihing a hong pianna tawh kisai zenzen lo. Topa Jesu mihing in zong la hong piang nai lo, tua tawh zong la kisai lo, Pasian i hihna hong gen hi. Topa Jesu, Pasian hi, Pasian hihna khempeuh nei a, mihing hi, mihing hihna khempeuh nei hi. Ahi hang mihing hihna ah mawhna neih kul se lo hi. Adam le Eva hong kibawlcil in, a kibawlcil mawhna om lo. Tua hi in mawh neite pen mihing hihna a dim a a nei lo i hi zawsop a, mihing hihna a dim a i neih nadingin ah mawhna i neih loh kul zawsop hi. Tua hi ciah Jesu Khazih Pasian ahihna zaza Pasian hi a, mihing ahihna zaza mihing ahi hi. Tua hi in tua pen i ci koih phot ni. Hih tengah a thunung thum ah i et teh Pasian hihna khat hong gen hi a, Pasian pen thuman thutak, zuau khem thei lo, a lungsim a khelkhel ding zong hi lo, mihing hi lo hi ci hi photphot hi. Nihna ah, i Lai Siangtho buppi i et ciangin ah, Mangten progressive revelation ci-in ah, Pasian hong kilakna pen hong khang toto hi. Adam le Eva tungah a kilak lai-in ah, thukham 10 cihte om nai lo hi. Thukham 10 cihte a om ciangin ah, Topa Jesu i hong hilh thute hong tung nai lo hi. Topa Jesu i hong hilh thute ah tampi tak om hi napi, pawlpi tawh kisai bang tam nai vet lo, om lo dektak zah dongin ah tawm hi. In Topa Jesu khitteh nungzuipite tungtawnin Jesu Khazih huzap mah in ah nungzuipite tungtawn pawlpi tawh kisai tampi tak hong gen to hi a. Pasian hong kilakna pen a hunhun ah a khangto, a khangto, a khangto ahi hi. In Adam le Eva tungah a kilakna, tua panin ah Noah ciang, ahih kei leh Abraham ciang a paipi khatin ki-en thei a. Abraham, ahih kei leh Abraham panin ah Mosi ciang bang zong a paipi khat in ki-en thei a. Mosi pan Topa Jesu ciang, Topa Jesu panin ah tu ciang ci-in ah Pasian hong kilak dan a khangto, a khangto hi in ah, hih Samuel masa lian 15 a neu 29 tawh kisai ahih leh Pasian pen mihing hi lo, zuauphuak thei ding hi lo, a lungsim a lai thei ding hi lo, a kisik kik thei ding hi lo ci a, tua ciang tawh hong lak hi phot a. Ahi zongin ah progressive revelation ci a, Pasian hong kilakna a khantoh zah khatin Jesu a hun a tun ciang Jesu Pasian pen mihing ah hong suak in ah ci le sa hong nei a, nuntak tawntungna i ngah theih nading, gupna i ngah nading a ci le sa neih kul ahih manin ci le sa hong nei hi a, tua pen zong ama hong kilakna a khantohna hi cih tua kiphawksak nuam hi hang. Topa Jesu in ah thukham a susia ding pai hi keng, a kicingsak ding pai hi ci. Jesu Khazih hong pai ma ciangciang thukham om in kicing lo hi. Jesu Khazih hong pai ciangin ah aman tua thukham i kalh khempeuh kicingsak hi. Tua hi ciangah Pasian hong kilakna pen a khangtoto ahihna kitel mahmah hi. Tua hi in thukham a kicinna sungah Pasian in mi hong suakin ci le sa hong nei-in mawhneite hong gumkhia hi cih tua i phawk ding thupi hi. Thu thumna ah Pasian geelna zong a huamin i et theih ding thupi hi. Mihingte a mawh phetin ah Pasian in ah numei khaici panin ah gulpi lutang a tuan ding, mihingte mawhna pan hong gumkhia ding cih hong kamciam pah hi a. A taktakin thuciam thak ah i et teh tua nangawn Eden huan sungah piang pan hi loin vantung le leitung a bawl ma, mihingte a bawl ma in Pasian in a geelsa hi zaw lai hi. Tua hi in ah Pasian geelna sungah a hun a hunin nate hong piang hi a. Pasian geelna sungah Pasian pen a lungsim a khial ding mihing hi kei, a kisik thei ding mihing hi kei a cih laitak mah in ni khat ni ciangin ah mihing hong suak ding, mihing mawhneite hong gumkhia ding, singlamteh tung si ding cih pen a geelsa, a lungsim sungah omsa hi. Tua hi in Pasian geelna hi a. A masa in ah a thunung thuma a context i et ciang ahi zongin, tua ciang Pasian hong kilakna i et ciang ahi zongin, tua ciangin ah Pasian hong kilakna khantohna tawh kisai i et ciang ahi zongin, Pasian geelna i huam et ciangin ahi zongin ah, hih Pasian pen mihing hi lo hi cih le Jesu Khazih mihing ahihna a kitukalhna khat zong om lo a, thukham a kicin mah bangin Pasian geelna hong kicinsakna hi zaw hi ci-in ah tua i phawk ding kihanthawn nuam hi hang. Tua hi in thuciam lui lai-ah a siang lo tampi tak thuciam thak ah hong siang hi. Tua mah bangin thuciam lui ah hong kilak lo, Pasian hong lah loh tampi tak thuciam thak ah hong lak ahi hi. Pasian pen kha hi, thuciam thak sungah zong tua mah gen hi. Johan lian 4 neu 24na bangah Pasian pen kha hi, amah a bia peuhmah in ah lungsim le thuman thutak tawh bia ding hi ci, Pasian kha hi mah hi. Ahi zongin ah tua Pasian lim, mihing, ci le sa hong suakin eite lakah hong teng a, a buk hong kai a, eite lakah hong tengin mihing hong suakin khangto in singlamteh tung si in ah mihing mawhneite hong gumkhia ahi hi. Tua Pasian Tapa zong kici a, mihing Tapa zong kici in ah, tua mihing Tapa, Pasian Tapa pen Pasian mah zong hi a, Pasian hihna, Pasian zaza Pasian hi in ah, mihing hihna zong za a za mihing mah ahi hi. Tua hi in a kitukalhna om lo hi ci-in ah, hih dotna tua teng tawh dawng hi ni. Topa in i tan ciat ding hong hisak ta hen.